Oga mokan an basikon. Kami sogan lagi. Nah dia mokan basikon. Ani ganan. Hello guys, welcome back to another my YouTube channel. Tay noro nai tung di choya kalai. Ani o YouTube channel no. Tay nong support nango. Tay noro khairok di. Tay tini ang kaisa jaga thangnai. Belai no malaya bloka. Ani bai ani ganani ani bai boni no go thangnai. Tay bobi kisa malai nai ne. Tay khadangi tongka. Hariki noro nai tung di choya kari. Ang nong no thangmani Phaimani phunungnai te bobe malai phaimanbu phunungnai hambai bai malai na ni thang tongmanla lamao se siro gurung kosam tong kuput tongo walai layu borok tamba bi walai lengke noro saiman kana tabu tong choli din tong tamon din choli tong borong ta badur mas ni choli tong ni borong hamta layu kairi thik layu bri thik layu genai tong di noro nugui manai jadi lamao hai badur mas ni silaro walai layu dalai ni thik layu ekdom wasik lai tong lai mani lama malai rekha tai omongka ompi amchai ekolo saru para lama thangmani oja kache dugan chikon dalai ni naithatok nai di noro nugui manai o channel soya sak jorate noro nai tong ambai phari ke bayarok an baino khatang mane tong somali ang tabuk thang tong norok nai tong di an logeri tong di tai noro an chubadi norok krike angbo kuri omun bagai norok an naikole chubai tong di ni ang nong thani suri sano ambai hari ke ko ang tabuk thang tong norok nugui manai omongka borong ni nok lama tai bong nok lama thai tai norok nai tong di share kare iko kabang mo borok bai lama rok bu malayu tai norok naina ne tapok de ani channel no tai like and subscribe comment khaidi tai share bu khaidi norok belai no chobana ni dorkar tongo tamni ke norok khaiyong di kaisa borok no norok khlaiman tongke norok bu salsa mannai amake tabok ompi elekar mo ani elekar kalayu tai ojagao tabok kaisang blog khayu o blog khaimani obongka belai no naitotok moke dugan kaisa o jaga tongo o dugano kaisa tisamani norok nain tongdi chaya karino norok logeri tongdi ya moke ani basai tatar di basai aku sama tine tu nomor thang ba ha macam lo aku sama tu tine ha ni benar khorasa ka bung sa ni bung tam hai ni arbi nomor sekelas pori chong ko nomor sekelas pori chong kagus tahu di bunuh punya minta sekelas pori chong di mana kali bus kan pas ini ke bus ke pori aku ma kodamang thang lah nono pori naik kiri dia ha nin bung tam sing kamu taisa sapi ke deh ha ha bathak rai kam ke sade nini ba sana ni ro mili aku yang na de bathak rai soi bung da na nik nem asuk sal kolok ma ro menu boy malaya balkha pharika ang bo phaimi ya am bagai tini bonoro berainen phaimi ya mano bono khatang gani ang phaimani berainen phaiman sugno ke nai tongdi bono sungnai bono bus khatang ka jadi yang sih jadi pharika ko ane bai be taise kok salai nai bai na no bus khatang ka le no khatang ni thayunga kemang mak kapang ka tam phayan tong ta tam nó có phải cái nhang phải dính thả tất cả mình đâu tam sa ja pan na quay đó ra mo ka ani bai soi an bai sikon chung tham sa sa le mani nai nei di bo phai me kang phai me tai bo an ganani ta nai
naitong de chekare oga mokha an baisi kon ano sobai nagi nagi mokha an baisi kon an gana ni ika beri gina thoga besari আর খাদ্য এই আমখা টালাই তাকু আর দং kon naitong de norok jodi taku ro paina mo chung khaka pai manu kontak khai dia upload nugui mana kai besu wakha talonya kai besu wakha taku kai besu wakha no phalan bagi dia Halal bagi, hal tak sih. besu ke phal waga sa Esok, tahu tulis mari ini. Wadi rak, wadi rak orang tu itu, kita kecil kan ke. khajani marite kisingsung tabuk ang sogika malikor bazar omona hono kaipeng bazar hayake ba tiprasa joto mix oro tongo tai nai tongdi o market no no ang no bage tin tai no na ang kiche kiche khlai mugana te kare no support khaji tai no subadi tai no ana nai di tai ang o youtube channel no nai ta ko nai Kabang kha jini media phai to bahai sade kang bagai lama rok namane muka ane purana dol ane classmate onek sal bala gini malai ase dine babai ang malai theka o jaga thain kha malikor bazar noro nai tungde nongno kisa bazar khono gobana hadi tam hanamu jong ane channel ada like and subscribe khai di coba di hadi kan sanen jora si malia khudlei no sadi ane hosata sanen ba koro gede bana salah hadi tam hanamu jong thata jeni bosa phana ne an bagi tam hanamu jong andir an dono ba e klaimani apun ba subscribe khai di share khai di abo bataisa channel kambai Padike hanya noro lubin makna boke kok sana ni jara ono kisa koro jaka tai mohairo bai kerengui bo ko bo bisi saya bala sijang mahai engka padike omoke chikonsa malipur bazar o bazar noro lubin manai tabung nai de oro jotono chikon dugan khai jani ja phalai aji wei sai tonglai jabo noro lubin mankana noro like and subscribe khainan tapok di tai share khai di noro chuba kese angbo hainu kujo kai manai hambai jottono no